Azul fell-awen, azul i wid yeqqaren azul. Donc, am akken teẓram, donc, ad wen-d-iniɣ akk wid i d-iseqsayen fell-i, sina ḥuddu ḥennu fell-awen. Ça va, cwiyi, bien, aql-i, iḍelli ruḥeɣ la piscine. Ass-agi aql-i ruḥeɣ daxel ma une marche à pied diɣen. Parce que qqaren ilaq cṭuḥ tikli, ilaq cṭuḥ le sport. Nɣul iman-nneɣ, nezga nezɛaf, nezga nettxemmim acu ara d-nexdem, acu ara d-nini, acu ara d-nehder. Ben, ass-agi, j'ai choisi la marche daxel gar ttjur. D imekwan lhan. Wagi mačči d abrid ttun medden, d abrid yettawin akk medden kul ass. Kul yiwen s wacu, wa ad iruḥ s vélo, wa à pied, wa en famille, wa akked tmeddakelt-is, wa weḥd-s, wa akked baba-s, wa akked uportable-is, kul yiwen amek yettawi iberdan-agi. Donc, ad d-iniɣ azul fell-awen akkelli. Aḥuddu aḥunnu fell-awen akk. Wid akk i d-iseqsan fell-i, wid akk i uysen, ad sen-iniɣ Dieu merci. Ad sen-iniɣ ad iḥrez Rebbi. Le savoir n warraw n Ɛisa. Ad sen-iniɣ ad ten-iḥrez Rebbi. Bden ar ɣur-i akken iwata. Twehhimeɣ nekkini, ad wen-d-iniɣ ṣṣeḥ, wehmeɣ. Wehmeɣ, yeɛni, cfiɣ di tmurt akkagi, mi ara tesɛuḍ amuḍin, awi-t ar Cɛayeb, xdem-d ṛṛadyu, après awi-t ar Tizi Wezzu, wwet-as tissegnit, après err-it-id ar cardiologue, rnat radiologue di Mirabeau, après hospitalisé-t deg Iɛeẓẓugen, après transférin ar Lmuradiya, neɣ ar Ɛin Nneɛǧa, wwet-as ad tesker tura. C'est-à-dire, am win ihelken, am kečč ur nehlik ara, ad twaliḍ ula kečč ad thelkeḍ. Ma tesɛiḍ amuḍin di tmurt-inna, ad tt-iqil Rebbi, yerna nettwali d acu n ssebba akk i ixedmen akkenni. Ssebba d lecyax n lǧameɛ, ssebba d leǧwameɛ, ssebba d tineslemt, d tagi akk i d ssebba. Tineslemt-agi ur ɣ-tebna ara, ur ɣ-tebna rien du tout. Ruḥen-d Iṛumyen, qqimen. Acu qqimen? L'Algérie kamel bnan-tt. L'Algérie kamel. Bnan-as kullec. U bennun i tmurt-nsen en même temps. Lakulat, iberdan, trisiti, win ad d-inin d lekdeb, ad s-nṣelli s Rebbi, axaṭer ulac d acu ɣ-d-wwin wigi Iɛerbuben-agi. Amek 100 sna xedmen leɛǧeb. Xedmen leɛǧeb. Skefren-d aman, skefren-d lpitrul, skefren-d ddheb, skefren-d, ulac 100 sna kan. Wigi lqern u nnefs. Mazal Allahu Akbar, mazal efk-iyi-d, mazal a Rebbi, ad ttɛennin i Rebbi, ad bnun leǧwameɛ, ad ttwalin iman-nsen daxel lmuṣibat, daxel tregwa, daxel tesraft, mazal, mazal ar tura, mazal-iten, ay atmaten, mazal-iten ad ttabaɛen ccix lǧameɛ, d acu ara sen-d-yini, neɣ ad s-akken isurdiyen i ccix lǧameɛ, alors que yessi-s ad tt-id-fliksin les militaires, neɣ ad tt-id-fliksin iǧadarmiyen, neɣ ipulisen. Ur yettsetḥi, ur yettneḥcam uqbayli aṭḥan. Tura rnant ula d tilawin-nsen. Aba tura ula d tilawin-nsen ttruḥunt ar leǧwameɛ, bnan-asent premier étage. Rnu-yas, rnu-yas, rnu-yas aman i lebḥer. Rnu-yas aman i lebḥer. Tagi d taqbaylit. Cukkteɣ ara d taqbaylit tagi. Ha? Amek a ddin n Ṛebbi, amek, amek? Amek i tebɣam ad tuɣalem d ileɣman? Ayɣer? La Kabylie mačči ileɣman. Ileɣman atna di ṛṛmel. Atna di l'Arabie Saoudite, atna di Ṣṣeḥra. La Kabylie mačči i ileɣman, la Kabylie tesɛa akkagi, tesɛa la verdure, tesɛa ttjur, tesɛa. D ṣṣeḥ, tura mi tt-tesserɣem akkagi, mačči d ileɣman kan ad d-tawim. Aqendur aɛmam, ačamar, les claquettes, ha? Nekkini cfiɣ zik aqendur, ḥaca ar win iḍehren kan i t-yettlusun. Ass-agi walaɣ ṭṭaharen akk. Ad truḥeḍ ɣer lefraḥ deg wass n lǧemɛa, ḍehren akk. Ruḥen-d akk ad ḍehren s uqendur. Nekk ǧeɛleɣ ṭṭhara, nxeddem ṭṭhara zik, la circoncision, i warrac, mačči akkagi. Ayen ay atmaten? Ayen akk annect-agi, anda i tebɣam ad ɣ-tessiwḍem? Anda akka tebɣam ad ɣ-tessiwḍem? Ayen akk i nettɛemmid akk i ccɣal am wigi? Uɣalet akk d Ḥmed Aberkan. Akken tellam, uɣalet d Ḥmed Aberkan. Ur steɛṛifet ara s lislam-agi. D acu ara k-ixdem Ṛebbi? Ulac, ur ttagad ara. Ukan ay ixdem nekkini, a xuya, ad bubbeɣ akk ddeɛwessu-nwen, ça va? Aha, ad as-iniɣ i Ṛebbi-agi-nwen i tettagadem akka, ad as-iniɣ i Ṛebbi, inɛeddin Ṛebbi-inek, ma yella uqbayli, uma tesbibbeḍ ddeɛwessu, sbibb-iyi-tt-id i nekkini. Ça va? Pourvu que ur ttẓallat ara. Pourvu que ur heddret ara s taɛrabt. Pourvu que Leqran-agi rekḍet, beccet fell-as. Kullec d lekdeb. Leqran-nsen d lekdeb. L'Algérie-nsen d lekdeb. Drapeau-nsen d lekdeb. Taɛrabt-nsen d lekdeb. Efk-iyi-d un Algérien iheddren ɛerbiya lfuṣḥa. Ma kini ḥna Ɛerb. Ḥna Ɛerb muslimin ǧazairin. Inɛeddin Ṛebbi, nekk hḍer-iyi-d, ini-yi-d kan, ذهب محمد إلى المدرسة. Ur tezmireḍ ara ad t-id-tiniḍ. Ay d-tiniḍ raḥ likul. Raḥ likul. Donc kullec d lekdeb. Kullec d askiddeb. Mi ara yili kullec d askiddeb, amek i tebɣiḍ ad tɛiceḍ? Neɣ ad s-tiniḍ ad tesɛuḍ un avenir? Lekdeb ur yesɛi ara l'avenir. Tidet tesɛa l'avenir. Amek ay atmaten, amezruy-nneɣ nekkni, amezruy n l'Algérie-agi déjà, ur tessinem ara. Mi ara waliɣ akka, lgirra d nekkni, lḥif d nekkni, laẓ d nekkni, nekkni i t-yettqabalen akk. Amlet-iyi-d a colonel n Waɛraben, amlet-iyi-d lgirra kamel, acḥal n Waɛraben, ama n wid irewlen ar la Syrie, ama n wid mačči d arwal, ama n wid yettruḥun ar Tunes, ama, amlet-iyi-d, amlet-iyi-d. Anwa d-ittawin leslaḥ, anwa? Rnu-yas, ur as-tiniḍ yiwen ɣef la Numidie, ɣef les Maures, as-tiniḍ acu d les Maures, ur yeẓri ara. Le mot berbère ansi d-yekka. D acu mi qqaren amaziɣ, d acu d imaziɣen? Wiyak ulac-iten di lakul. Ṣṣeḥ, ṣṣeḥ ulac-it. Kullec d lekdeb. Lakul-nsen akk d lekdeb. Yebna ɣef lekdeb. D acu ara d-tessufɣeḍ s lekdeb? Bien sûr, ad d-tessufɣeḍ terroriste. Ma ad d-tessufɣeḍ win ara yezlun yemma-s, baba-s. U mazal tettabaɛem-ten. Teḍra akk yid-wen. 90 déjà, alamma 2010. Acḥal yezlan baba-tsen? Melmi kan iruḥ, ceggɛen-t lixwa, nnan-as: "Truḥeḍ ɣer baba-k ad d-tawiḍ iyuzaḍ." Baba-s yesɛa poulailler s lqella u lɛella. Ini-as: "Ur ttakeɣ ara, ini-as ur ttakeɣ ara iyuzaḍ nekkini." Nnan-as: "Ilaq ad tezluḍ." Iruḥ-d yezla baba-s. Ruḥ tura i tmurt taqbaylit, wa d aqbayli. Yiwen deg Uẓeffun, yiwen deg Uẓeffun, i lycée Uẓeffun, d mmi-s iruḥ-d, ur ttadreɣ ara isem-is, iruḥ-d mmi-s, yenna-yas: "Ad nawi ṭṭwabel ikersiwen ar umadaɣ, daxel lycée." Yenna-yas baba-s: "Amek akka ad tawiḍ?" Yenna-yas: "Bɣa ad tawiḍ ar lḥebs, neɣ amek?" Yenna-yas: "Si, ad t-nawi, ad nawi." Amek yexdem? Icekkel baba-s. Icekkel, yeǧǧa-t dinna. Yerna waqil c'est un week-end. Ala lliɣ tteffɣeɣ imir anda yella wergaz, anda yella l'économe-nni, anda yella l'économe-nni. Ufan ttcekkilen-t daxel n texxamt. Wagi d mmi-s. Ayen ur d-theddrem ara akk ɣef annect-a, teẓram-t akk. Ayen ur d-theddrem ara ɣef Iɛeẓẓugen, netta f iqerra i tqenṭert, i tqenṭert-nni, taddart. Nufa iqerra dinna. Ayen ur d-theddrem ara ɣef Buzgan, zlan aqcic meskin, ur yuhwan. Neɣ widak xaṭi. Ah, remarque d aɛraben i yeɛzizen. Yemmut waɛrab aḥraymi, wwin-as 3 imelyaren. Mmuten 200, 220, brûlés vifs, duru ur sen-tt-fkin ara. Aha, a Buyzri, a mmi-s n leḥram, a ccmata, ay abaṭar. Ruḥ awi-yaɣ-d 3 imelyaren pour 220 personnes brûlées vifs. Neɣ d aɛerbub-nni i yemiritin 3 imelyaren. Ava imi d-iruḥ baba-s iwala JSK. Ussan-agi ad ixdem sponsor. Izmer s idrimen-agi s-tewwiḍ akka a Buyzri, netta ara yuɣalen président la JSK, Allah ibarek. Ina ɛeddin Ṛebbi-nwen. Anda tebɣam tura nleḥḥu? Amek i tebɣam ad nili? Amek i tebɣam? Amek ur ɣ-tettaṭṭaf ara la tension? Amek ur nehlek ara? Amek ur nkeččem ara sbiṭar? Amek? Mačči d Ṛebbi i yeskecmen ar sbiṭar. D zzɛaf n Leqbayel-agi, ṭṭḥan-agi, les KDS-agi, arraw n leḥram-agi yettxezziren, yettferriǧen. Ur ten-id-tuqiɛ lmeɛna. Ur yeffiɣ sya, ur yekcim sya. D ayagi i ɣ-isekcamen, mačči d tineslemt ma tregmeḍ-tt ad tkecmeḍ sbiṭar. Tineslemt rgem-itt ɣef yiman-ik, ur tkeččmeḍ ara sbiṭar. Ṛebbi n waɛraben-agi rgem-it kul ass, ur ttagad ara. Parce que kečč d aqbayli ur tessineḍ ara ad tregmeḍ. D nutni i k-yesḥefḍen rregmat, ddeɛwessu ma tella, d nutni ara tt-yawin. Ur ɣ-d-wwin ara ayen yelhan. Aɣ-gezmen-aɣ ifassen, aɣ-gezmen-aɣ iḍarren. Mačči cckel-nneɣ, tin n ucekkal-nni tɛedda aṭas aya. Tura d agzam. Ifassen, iḍarren. Même iles tura gezmen-aɣ-t. Mi ara k-inin kečč d aqbayli d terroriste. U yerna ad tettferriǧem, wa tferḥem, wa tettaḍsam. Ah, nekkini mačči le MAK, nekk mačči d terroriste. A bla ddin yemma-k ar d terroriste. Tu es kabyle, tu es terroriste. Accah! Ad tẓer acu d iɛerbuben-nni. Ssawḍen ssufɣen-d la note. Kra n win yellan le MAK, ma yesɛa takeṛṛust di tmurt ad s-tt-sizin. Ma yesɛa amerṣun n wakal ad s-t-kksen. Ma yesɛa axxam, yuɣ axxam ad s-t-kksen. U mazal, mazal, ah. Après ssawḍen diɣ ad wen-ttekksen tilawin-nwen. Chaque jour anwa ara yawin tameṭṭut-is ar lkumisarya, ad tesɛeddi la nuit dinna. U mazal, mazal. Wellah ar ad tkerhem di iman-nwen. Ad teẓrem d acu d tineslemt. Ad teẓrem d acu d leǧwameɛ. Wellah ar tkerhem, wellah ar tkerzem s wenziz. Ad ken-ur nqebbel ara tigi asmi nella nekni. Asmi nella s ifadden-nneɣ, nekni ur nqebbel ara, ur d-ikeččem ara uǧadarmi ar taddart. Ur d-ikeččem ara waɛrab ar taddart. Jamais de la vie. Ur ddawaren ara iǧadarmiyen di taddart. Yiwwas i d-ruḥen ar wasif ad cucfen, nuker-asen lqecc-nsen. Deg wass-nni ur d-ruḥen ara. Aḥna ṣḥab lǧemɛa s ara iǧǧa cehden. Asif-nneɣ kabyle, mačči aɛrab. Tudrin-nneɣ kabyle, mačči aɛrab. Amek aɛerbub iddan tura ad yuqem iqellayen-is ar taddart? Ad tettferriǧem. Ḥkiɣ-awen-id déjà kra la police akken i zik amek xeddmen, ttawin imɣaren akk izedɣen rrif n wasif, ḥaǧa u lḥaǧ. Ad s-ifk 100000, ad t-yawi ar Buzgan ad d-ixḍeb. Hada baba, hada yemma, hada ḥaǧa, ḥaǧa, ḥaǧ, ḥaǧa. Mi yeffeɣ teqcict-nni yeɛya deg-s, Ad ttnadin imawlan-is, netta yerna-d tayeḍ, iruḥ ar Larebɛa diɣent. Mi yeɛya i tinna n Larebɛa, iruḥ ar Micli. Mi yeɛya i tinna n Micli, han i Bgayet. Ḥaǧa u lḥaǧa. Drus, ayɣer ur theddrem ara? Teḍra-yawen teqsiṭ-agi, ad tt-thedrem i medden. Ulac lɛib deg-s. Ad tt-thedrem i medden bac lɣaci vont faire attention. Ula d lehlak tsetḥim ad d-tinim thelkem. Helkeɣ ccah. Ttwaliɣ-ten ula d warraw-nsen ur ttruḥun ara lebḥer. Arraw-nsen, s warraw-nsen ur ttruḥun ara lebḥer. Ad ttruḥuɣ s warraw-iw, s yessi ɣer lebḥer. Au maillot de bain, cucuf, ad nettɛumu après. Yak d nekk i ten-id-yessekren, ɛeryan i ten-id-sekreɣ. Ssneɣ-ten, ẓriɣ amek gan. Mi truḥeḍ ɣer Uẓeffun ad tafeḍ msakit les jeunes, 15 les jeunes, ni père ni mère. Ad deg Uẓeffun, neɣ i Tegzirt, neɣ i Gunat, i Melbu, neɣ ad ten-tafeḍ neɣ deg udrar, neɣ i Tala n Yilef. Ad s-tiniḍ ur yesɛi baba-s, ur yesɛi yemma-s. Ad ur ten-ttwaliɣ ara akkenni. Dagi mi ara ffɣen, ad ffɣen en famille, sɛeddayen les vacances en famille. Nekkni mi d-yekker ṣṣbeḥ, wa Muḥ, ad nruḥ ar lebḥer, wa Ɛli, ad tedduḍ, wa Ǧaɛfer, ayyan ad tedduḍ a weddi, ah. Ah, a Belqas, a Lḥawa. Yallah. Aqelwac ar gma-s. Ah, ad tedduḍ ar lebḥer, ah, wa yugi baba. Ilaq baba-k ad k-yawi. Ur ttɛeṭṭileɣ ara fell-awen. Tanemmirt. Tanemmirt, aḥuddu aḥunnu fell-awen irkelli. Ad susmeɣ ciṭuḥ. Ma tebɣam kan ad nelḥu, parce que bezzaf ttɛeggiḍeɣ déjà. Uf. Ad nwali champignon-agi, annect-ilat. C'est un champignon. Uf. Lkufer, ḥeqq Rebbi ar lkufer. Ẓer anwa ara ɣ-iregglen akka. Gura-d gir afus. Iguma ɣ-iserreḥ. U nguma ad nserreḥ. L'islam, c'est le poison de la Kabylie. D l'islam i ɣ-d-iwwin la langue arabe. D l'islam i ɣ-d-iwwin leǧwameɛ. D l'islam i ɣ-d-iwwin iǧadarmiyen. D l'islam i ɣ-d-iwwin rregmat. D l'islam i ɣ-d-iwwin la police. Hana d msakit, c'est des jeunes. Ad ttḥewwisen. Deg umadaɣ, weḥd-sen, c'est un couple. Kul ma truḥeḍ ar Iɛekkuren, à la Fontaine Fraîche, ad tafeḍ 25 iqelwuc dinna, 25 les jeunes. Ad txezzreḍ akkin-a setta teḥdayin weḥd-sent. Ad txezzreḍ akkin-a tilawin mu d-tewwi ara bari, ur tettruḥ ara ar Iɛekkuren, ilaq s ubari, d aččar aman. Ulac tinna ad ḥewseɣ neɣ ad respiriɣ neɣ ala. Lxedma n wexxam, rnu-yas, ur yettruḥ ad tḥewwes ɣef yiman-is ar Iɛekkuren, xaṭer s isbib ajirikan n waman. Ad d-neččar, ad d-naɣ aman. Naɣ aman. Meḥsub aman n ṛṛubini, mačči d aman. Eh oui. Rnu-yas, tura Allah ibarek, Iɛerbuben heddren fell-aneɣ, ad heddren ɣef teḥdayin-nneɣ, 600000, awi tin i k-iɛeǧben, en Kabylie, xdem-as akken i k-iɛǧeb. Putain de merde, anda nessaweḍ? Aha tura, ah. Ka ssneɣ awal-agi zdat-i ɣer wabɛaḍ, akken yebɣu yili. Bla Rebbi ad sfiɣ aɛebbuḍ-is. Mais c'est pas possible. Neɣ ad d-tɛeddi teqcict taqbaylit. Ha, deffir-s 25 les jeunes d iqbayliyen, yiwen uɛerbub a s-ittseffir neɣ a s-iṭeyyeḥ, neɣ a s-d-iqqar s ṭriruḥ akken ad susmen. Am iqjan. Iqjan ur nesɛi ara imawlan. Ad susmen am iqjan ur nesɛi ara imawlan. Pourtant, tesɛam yessetma-twen, akken tessusmeḍ ɣef weltma-s n wabɛaḍ, ara susmen ɣef yessetma-k. Ad ken-yawi nnif a ddin Rebbi, ulac nnif, ulac tirrugza, ulac lḥerma, ulac ddreɛ. Yekfa, yekfa. Yeggra-d lxuf. Lxuf, tettagadem akk. D acu ay xedmen i lḥebs? D acu, d acu ay xedmen i lḥebs? D acu, d acu ara yexdem? Ad k-sɣimen ɣef tqerɛet, ahan teqqimeḍ ɣef tqerɛet. Ad k-ssimsen, ahan tessumseḍ. Ad ɣelqen fell-ak tiwwura, atan ɣelqen fell-ak tiwwura. Ad k-serwun lḥif, ad k-serwun laẓ. Aql-ak terwaḍ laẓ. Tabaṭaṭat ur tt-tufiḍ ara si daxel. Ur tezmireḍ ara, xas tella. Uf. Ad ken-awiɣ kan ad d-kkun. Nniɣ-as ad susmeɣ, awah. Bla Rebbi ara ɣelbeɣ tamɣart ay atmaten. Či, či, či. Ad tfaqem waḥik a weddi, ara keččini ay alɣem. La ar tuɣaleḍ d alɣem. Ah, dadda-k Ḥemdi d alɣem. Oui. Dadda-k Ḥemdi d aɣyul. Ttɛebbi meskin. Yerna yettɛeggiḍ ṣṣbeḥ. I, o, i, o. Mačči d alɣem. Ana aytmaten, acḥal yecbeḥ. Yecbeḥ umkan-agi, surtout ttejra-inna. Imɣa-yas-d uceččuy. Ma la wabɛaḍ tekwafirin, ad d-truḥ ad tesseṭṭel i ttejra-in. Ah, ur tsiwel d as-ini Ɛima Ṣaleḥ. D takwafert. Aha. Azul a Ɛumar. Ça va? Amek tettili? Amek? Acu k-yuɣ wara? Ah, atan Ɛacur. Iwa, azul a Ɛacur. Han Ɛebderreḥman. Iwa. Donc voilà. Nutni arraw-nsen, ahni ttceggiɛen ɣer Fransa, ad ttawin lweqt s tṛumyin, nekkni arraw-nneɣ ad ten-ttarran ar lḥebs. Voilà. Hata. Hata d aytmaten. Ha, tura ur d-sekneɣ yiwen uɛerbub. C'est un Algérien, baba-s d aqemqum dinna. Ay tmenyik ɣef teḥdayin, les cassos akk msakit. Ttawi-d lweqt yis-sent. Hata. Acḥal yecbeḥ. Hata aytmaten. Akken ad ten-waliɣ, ad amneɣ Rebbi lmumen. Après mi iruḥ ar dihin, ad iǧǧ rebɛa wanẓaden, taqendurt, ad ittruḥ ar lǧameɛ. Agi ad tt-ikkat ǧin taci, ǧin clochard, ǧin terwi, ad ittḍragi tiḥdayin. Mbeɛd mi iruḥ ar dihin, ad iǧǧ rebɛa wanẓaden, taqendurt, tačamart, ad ittkellix ɣef lɛibad. Hata. Ruḥ tura wet-as ad tesker. Tura ad tekkes mecṭuḥ lxiq. Ẓriɣ aṭas i ixaqen msakit. Tamurt-nneɣ tikina lwehama. Ussan-is akk kif kif-iten. Lexmis neɣ d lǧemɛa, d ssebt d lḥedd, neɣ d 8, neɣ d 9, neɣ d 10, kif kif, am ssaɛa, ma yenna-ak, ussan-iw am les Japonais, ttemcabin. Ur ẓriɣ anwa i d wa, ur ẓriɣ anwa d wihin. Ttɛicin akk, a sidi. Tilawin-nsen akk d timelḥanin akk s iqjan. Bonjour. Voilà, aytmaten, ad ken-ǧǧeɣ kan avec cette image. Tanemmirt-nwen akk i ɣ-d-itebɛen. Iḥudd aḥunnu fell-awen akk.